Чӑваш ачи темиҫе ҫул Чехире вӗренсе Европа шайӗнче пысӑк ӑста ятне ҫӗнсе илме пултарнӑ. Шупашкарта ҫуралса ӳснӗ Азамат Балтаев чикӗ леш енчи аслӑ ӳнер шкулӗнче пӗлӳ илнӗ хушӑрах унти медальерсен чылай конкурсӗнче ҫӗнтернӗ. Вӑл Чехи наци банкӗн тата унти тенкӗ пустаракан керменӗн ҫывӑх тусӗ. Чӑваш наци музейӗнче Азамат Балтаев ӗҫӗсен тӑван ҫӗршыври пӗрремӗш куравӗ уҫӑлчӗ. Европӑра ят илнӗ медальер тесен хӑйӗн чаплӑ куравне сахалтан та 30 урлӑ каҫнӑ ӑста уҫать пуль теме пулать. Ачалла таса пит-куҫлӑ сӑпайлӑ ҫамрӑка курсан Азамат Балтаева халиччен палламан пулсан тӗлӗнмеллипех тӗлӗнетӗн. Икӗ ӳнерҫӗ ҫемйинче ҫуралса ӳснӗ каччӑ мӗнпур ҫитӗнӗвӗшӗн ашшӗ-амӑшне тав тӑвать. Мана пӗчӗкренех тӑван культурӑна юратма вӗрентнӗ. Манпа аттепе анне тӑван чӗлхепе калаҫнӑ. Ҫавӑнпа эпӗ сирӗн умӑрта вот калаҫса тӑрӑп тӑван чӗлхепе. Ҫакӑ веҫех калӑплани мана ют ҫӗршывра хӑйне евӗрлӗ хӑват панӑ, хӑват парса тӑнӑ яланах. Ҫав хӑвата пула вот ҫавӑн чухлӗ ӗҫ тума пултарнӑ. Ҫапла Санкт-Петербургри Мухина ячӗллӗ аслӑ пӗлӳ паракан ӳнер шкулӗнчен тимӗрпе ӗҫлеме вӗренсе таврӑннӑ ашшӗ Николай Балтаев паллӑ художник икӗ ывӑлне тимӗрҫӗ сунталӗ ҫинчех туптаса калӑпланӑ тейӗн. Вӗсене куҫран вӗҫертми, ҫумӗнчен ями алла тытан ӗҫ меслетне ӑнкарма хӑнӑхтарса ӳстернӗ. Ашшӗпе амӑшӗ тӗпренчӗкӗсене хӑйсем пӗлекен ӑсталӑха тӳсӗмлӗн те юратса ӑша хывма, Тӑван халӑх юмах-сӑмахлӑхӗнче упранса юлнӑ пӗлӗвӗн ылтӑн тӗпренчӗкӗсене пӗрчӗн-пӗрчӗн тупса ҫӗнӗ ӗмӗре тавӑрма вӗрентнӗ. Ывӑлӗсем пур енлӗн аталанччӑр тесе Балтаевсем вӗсене пӗрремӗш класранах Шупашкарти Лебедев ячӗллӗ музыка лицейне панӑ. Ман тете вӑл пӗрремӗш, маншӑн ӗнтӗ вӑл иккӗмӗш атте тӗрӗссипе каласан. Ну, вӑл эпир пӗчӗккӗ чухне, ӳснӗ чухне вӑл пӗрмай мана хӳтӗлетчӗ. Ман, ну, тата тӗслӗх ӗнтӗ. Эпӗ хамӑн йӑха ӗнтӗ ҫичӗ сыпӑк таран пӗлеп. Вот. Вот ҫавсене пӑхнӑ пуль ӗнтӗ. Ман асатте тимӗрҫӗ пулнӑ. Мӑн асатте ман кӑмакасем купаланӑ. Вот ҫавӑнпа та эпир пурте леш пурнӑҫ йӗркине пӑхӑнса ҫынсене усӑллӑ ӗҫ тума тӑрӑшнӑ. Балтайсем пӗрмай пулнӑ. Лицейра вӑл ӳкерчӗксемпе аппаланать. Кӑтмана кӑтартать чӑваш паттӑрӗсем, улӑпӗсем. А вӑл вӗт-ха сӑвӑтӑр пуль. Аслӑ Таяпа ялӗ пурӑннӑ пин ҫул. Ҫав пин ҫул тултарнӑ ятпа вӑл пысӑк ӳкерчӗксем турӗ те вара лицейра курав йӗркелерӗ. Ун чухне вӑл виҫҫӗмӗш класра вӗренет. Ҫутҫанталӑк панине пурнӑҫа кӗртсе, хавхаланса вӑл хӑйӗн шухӑшӗсене пурнӑҫа кӗртме пултарать. Ҫавӑншӑн эпӗ питӗ телейлӗ. Тӑххӑрмӗш класс хыҫҫӑн ҫемье канашӗн йышӑнӑвӗпе арҫын ача ятарласа акӑлчан тата чех чӗлхисене тӗплӗн вӗренсе Ашшӗ пекех гравер пулас ӗмӗтпе Европӑри чи лайӑх пӗлӳ паракан лицейсенчен пӗрне ҫитсе вырнаҫнӑ. Каярах Аттила шӑллӗ те ун ҫулӗпех кайнӑ. Асамат вӗреннӗ вӑхӑтрах историпе, Чехипе Словакири паллӑ пулӑмсемпе ҫыхӑннӑ патшалӑх конкурсӗсенче ҫӗнтерсе Европӑри пысӑк маҫтӑрсене те тӗлӗнтернӗ. Асаматӑн ӗлкипе пустарса кӑларнӑ ылтӑн-кӗмӗл тенкӗсем Наци банкӗнче сум ҫӗнсе илнӗ. Чи паллӑ коллекционерсен пуххинче упранаҫҫӗ. Тӑмран тума тытӑнатпӑр, ӑна гипсран юхтаратпӑр, ҫав гипсне кайса паратпӑр тенкӗ пичетлекен фирмӑна. Ӗҫ вырӑнне ӗнтӗ. Унта вара пичетлесе хураҫ те лавккасене сутма ӑсатаҫҫӗ. Сутнӑ ҫӗрте те татах уявласа, ну, кашни тенкӗне мар, анчах та пӗлтерӗш, чи пӗлтерӗшлӗ Чехи ҫӗршывӗшӗн Тенкӗсене вӗсене уявласа уҫаҫҫӗ. Унта эпӗ ларап, алӑ пусса килеҫ коллекционерсем тата саламлаҫҫӗ мана. Чехсем питӗ лайӑх кӗтсе вырнаҫтарса ҫӗнӗ вӗрентсе кӑларчӗҫ. Вот малалла та кунта вӗренет вӑл. Халь вот ӗҫчен ҫынсене пӗтӗм ҫӗрте юратаҫҫӗ, килӗштереҫҫӗ. Мӗнпур чӑвашшӑн ырӑ тӗслӗх пулса тӑма пултаракан Балтаевсен пултаруллӑ та ӗҫчен кил-йышӗ ҫитес ытларикун, утӑ уйӑхӗн вунсаккӑрмӗшӗнче, уҫӑ эфирти Ирхи тӗпел кӑларӑма хутшӑнать. Вӗсенчен ыйтса пӗлмелли пулсан шӑнкӑравласа калаҫма хатӗр тӑрӑр. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Карягина, Михаил Солин.